Það ekki allir sem gera sig grein fyrir því hvað eftir- og næturvinna kostar fyrirtæki í raun. Þegar verk eru unnin á föstu verði og raunveruleg eftir- og næturvinna ekki verðlögð sérstaklega, þá það verktakinn sem situr uppi með kostnaðinn. Skoðum lítið dæmi. Hér gerum við ráð fyrir tiltekinni skiptingu launa, hráefnis og fasts kostnaðar. Auk þess þurfum við að hafa ásættanlegan hagnað. Til að eiga fyrir föstum kostnaði og tilteknum hagnaði þurfum við að hafa samsvarandi álagningu á hráefni og laun til að skapa svokallaða framlegð. Í þessu dæmi ekki gert ráð fyrir því að verið sé að vinna eftir- eða næturvinnu. Þetta eru einungis hlutfallstölur og geta átt við hvers konar verk, lítil eða stór. Hlutföllin eru alltaf þau sömu. Við skulum halda okkur við 10 milljónir. Skoðum hvaða áhrif það hefur að láta starfsmenn við framleiðslu vinna 8 tíma yfirvinnu á viku. Það eykur launakostnað 16% ef yfirvinnuálag á dagvinnu 80%. Laun hafa þar með hækkað úr 35% í 40,6%. Og hvaðan ætlum við að sækja þá peninga þegar við erum að vinna samkvæmt tilboði? Jú, við höfum ekki annað að sækja aurana í en það sem átti að verða hagnaður. Hagnaðarvonin hefur þar með lækkað sömu upphæð. Ef við nú ákveðum að láta sömu starfsmenn vinna að jafnaði 8 tíma á laugardögum, fer launakostnaður úr 35% af veltu í 46,2%. Og þá við farin að tapa 120.000 krónum á 10 milljón króna verki. Þegar það orðið tap á rekstrinum, eigum við ekki fyrir öllum skuldbindingum. Þá spurning, hverjar af skuldbindingum okkar ætlum við ekki að greiða? Eru það laun starfsmanna, hráefnið eða eitthvað af fastakostnaðinu? Til dæmis ljós, hiti, afborganir af lánum, laun skrifstofufólks eða eitthvað annað sem við höfum skuldbundið okkur til að greiða. Hugsum dæmið til enda. Samtök iðnaðarins.